APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan raikom saikhi atum pajok pontanglo. Non malom social media achatai along inut banghini atum kachingnek ichoi aphan meme henono a-photo, video, edit pen memes selamsi Facebook, Instagram heihui along pajuijam titi aputhak raikom saikhi atum pen lapuson mohor parlin parlo kaselam thap atum aphan pangtheksi kedamtang apor ahut pusitame nep ingnang ponbomlo. Lasonthotsi APHLC IT cell Ajit Rongphar sitame BJP MP a-candidate Amarsing Tisso lapen MAC Tilotoma Hasnu atum aphan pangthek thekthe abangphu memes kaselam keserdun bangso ajok patumi There niphai 21 arni Diphu Police Station along an hangdetsi patove jopangthang pini Narlosini raikom saikhi atum arideng chibi ponkoklo. Bangso aputhak APHLC Youth Wings Secretary lapen alangli ri asangho atum pen raikom saikhi kehoi atum pen chingki chethansi Ajit Rongphar aphan pajokdunlo. Lasi meme henono a-videos heihui madu abangphu sitame serthap nangne kalite nanglitum hem totlun sitame kesung chetong nangkok ta thek, lasi kachere akenangsot. Halapu Sersing Bey kaningje pon atengke Muna Chauhan inut parokpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Karbi Anglong arat aphan kangton kangthok bonta Bihari aso aphan ke kaphere kedokok ajok pini nelitum panep haihedet Karbi arat aphansi Diphu Lorangso thana alongsi mate Karbi hijan aphansi chehai unchot puta ning kangsamse alamthe chepaklangpo. Tarik 21 nelitum APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan BJP atum FIR pidetlo. FIR pi atheke lahelo, FIR pi atheke hala photo, kisuman photo abang alang ke-share dun do. Halaso pen ajoksi alangliphan FIR pilo BJP atum, amatsi atumi abangke raikom asaikhi atum alangliphan ridamsi ahem pen nangnep cheklo. Amat tuve ajo abangke dak detain detlo. Laso pen ajok atuve amatsi nelitum APHLC party pen nelitum dak OC atum pen, dak DSP atum pen nelitum chingki chethanlo. Laso photo, lason photo ke nelitum APHLC pen ke-upload aphrang kali, ke-post aphrang kali. Lake BJP atumsi lake keklem aphrang. Lapen nelitum angthek nangpaklang thek pusi nelitum angthek nangpaklang dak. Laso pen ajoksi nelitum dak tuve FIR pidetlo, atum against aputhak, BJP against aputhak FIR pidetlo. Laso FIR abangke nangdengdunpo pusi pulo, sami register terek. Amatsi pidap abangke nelitum dak vanglo. Vang pen nelitum along abang kuch debate lo. Lasi lake nangtum partiality klem longle. Nanglitum lake aron ateng pusi klem vek nangji pusi nelitum ta alangtum aphan chingki thanlo. Laso ateng pen police atum alangtum aphan case abang register lo. Lasi alang atum lamchak nangchipilo. Nelitum, nanglitum ta FIR nangpilo pusi, nelitum ta, nanglitum FIR abangke nangdeng pamelo, laso atengsi nelitum aron ateng ke bang clear ni kam klempo. Lasi adap ako analo, adap ako ateng pulote nelitum IT cell aphan abangke, Ajit Rongphar aphan abangke, hem kangsam kepondetji pusi nelitum chesikpik hangjanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar ave alang angsong pen chingkidunlo. Lapen nelitum tame alangtum chingki chethanlo. Lasi alangtum abangke pini non apor abangke nelitum IT cell aphan abangke hem kangsam abangke thapthidetlo. Lake nelitum kehailo pusi nelitum chipraplo. Nelitum aron pen chedanlo. Aron pen chedan pen pusi aron pen nelitum hailo. Sar J I Kathar anivan kaningje do, knowledge is power. Kachini kechakong. Hala abangsi kachini ateng pen nelitum chingki chethan pen pini alangliphan unconditionally nang rihai ateng. Lasi alangli nang SP tame dak vanglo. Nangchingkilo nelitum aphan. Nangchingki nangchethan pen ajoksi pini nelitum mesen me-et pen non nelitum Rongphar sangho abangke nelitum kejok abang nelitum longlo. Lalo. Lapen neli kepung klung ma lapu henlo. BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong. Ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asar bura aphansi kepare. Mo jongsi nangliphan police atum arjulo pulote la nangli sopo kaphu heno pule thandunde pusi. Asar bura kalima kalang. Kalang, kalang. Sitame alangli kaphu kaheno kali lake. Mesen amonit. Komat abang pusi kethan lo na? La alangli men abangke neli pupelo. Sitame alangtum angbong lake. Sita alangliphansi kipu di. Itum kedonlo puta chipulo he. Sitame mo police atum arjulote alangliphan ke aphu heno pule nangli thandunde pusi kipu. Amat neli counter dundelo. Nangli kipusi ason ke neli hailo mati. Alangli kaphu kaheno di. Patahini hospital, pene hospital dam-etsi, pene doctor pen selang-etsi dak kevang ta. Alangli mesen ke ante. Lasi alangli mesen ke di. Mesen. Mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje det nangji apotlo. Mesen si puson te non ason arjap thekthe ke. Lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian di, lapuson abang keklem abang ke lason alam keningje abang ke lake kahinopik alam lo pusi neli ning mathalo, lasi nangtum athengno abang chethan dam. Lasi lapuson kevangthuji arni abang ke lapuson chipupidet nangji, itum Inglong aso hijan. Achat a party along le do pusitame, Karbi mate Inglong akhei pu labangso akanghon abang ke itum angbong dosi akaheno alam nangkeningje ne. Nangtum pen kopine, lapen isi alam kepu tung dolang. Pini itum langdam sinang. Di, ilitum Karbi aphan abang ke nepthek latum. Sita non hejong alam Mona Chauhan abang ke di, itum chinilo. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei aphansi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni arrest thekthe. Ha? Lake therak meme alam. Lasi Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong keja atum therak nangji lake. Therak nangji lake, therak vek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok alangtum chechak ding lo pini arni. Chiven vedet lo ma. Bang ingthok prat ta chechak ding lo ma. Chiven vet lo ma. Therak meme alam. Ko-an si ajakong kethe lo ke lake. Jakong pavepin lo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong pavepin lo. Therak meme alam lake. Mona Chauhan akeng a-best tu ko nangke. Methang le jiman CM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta.